Hello bayap song haina hai lam sogun norokno ani YouTube channel o bayap song tini hinkhe ang tei khoroksa borok ni lifestyle eba biography video no tubui phaikha hinkhe bayap song tini ni lifestyle video wngkha Rumi Murasing ni ha khlaio norok jotono bono sini baina hinui tei support bo khlaina hinui hinkhe bayap song norok jodi so bini lifestyle video no sawi mania hinkhe bini kami borok bini qualification bwsuk bini date of birth bwsuk bini boyfriend tora tongkada kre abo saimania hingkai video no paithak jora khlainai di sawi mannai tei agini simino saimanjak hingkai nono belai belai kheno hambai hingke phaidi bayap song bisi kok sekare video no chenglai siwano bayap song video chengnani sikang norong thani kaisa koimung eba request norok jodi so ani channel lo katal hingke kisa subscribe khlai di tei agini simi khlaijak hingke nono belai kheno hambai maya furu hingke phaidi nailai siwano bini lifestyle video no pura live proof हिनके पहिला ना आं बिनी Instagram o thangka Instagram o thangoi bini lifestyle sanani bagui permission sanka हिनके bo permission dikha हिनके आं पहिला o bono tam sengka nai di nini real name tamasa bai hini ang bono sengka हिनके bo sao Rumi Murasing hinui हिनके erpore nini nickname khe tamasa bai hini ang bono sengka हिनके bo sao buti hinui हिनके erpore ang bono sengka nini date of birth eba saimani sal kai busuksa bai hinui हिनके bo sao 8 tarik 3 March 1992 hinui हिनके bini tabuk present as ngui tongo 29 plus हिनके next question ang bono sengka हिनके nini birth of place eba saimani jaga kha borosa bai hinui हिनके bo sao not 𝗖𝗽𝗍𝗿𝗵𝗵 hinui हिनके erpore ang bono sengka nini height eba logmani khe busuksa hinui हिनके bo sao 5 foot 2 inch hinui हिनके erpore ang bono taisa sengka हिनके nini weight eba hilikmani khe busuksa hinui हिनके bo sao 51 kg hinui हिनके erpore ang bono taisa sengka nini qualification khe busuksa bai hinui हिनके bo sao MA khai tongo hinui tarpore ang bono taisa sengka हिनके bo jagao tabuk MA khai tongsa hinui हिनके bo sao TIPRASA University hinui हिनके bayap song norok sawi manbai khana bo tabuk MA khlai tongo present no TIPRASA University o हिनके erpore ang bono sengka हिनके bai nung college life o tongphuru 𝗶𝗶𝗵𝗵 college ni bumung khe tamasa hinui हिनके bo sao TTFMC Khumulung hinui mane kai TIPRASA Tribal Folk Music College from Khumulung हिनके ang bono taisa sengka हिनके tamo stream nawi pori tongsa bai hinui हिनके bo sao vocal stream hinui हिनके bayap song norok buji mankhana vocal stream mane sound ni mane boto singer ada हिनके voice ni stream no nawi no poriwi tongo हिनके erpore ang bono taisa sengka हिनके bai nung agio student life o tongphuru 𝗶𝗵𝗵 school ni mung khe tamasa hinui हिनके bo sao kwbangma jagao no porikha school khai hinkhe haipor ang bono saka 11/12 ni simi sadi hinui हिनके bo sao Ramesh Higher Secondary School hinui Udaipur abo khai हिनके erpore ang bono taisa sengka हिनके nini hobbies rok le tamasa bai hinui हिनके bo sao kwbangma no tongo tabuk bo mono sana hinui haipor ang bono saka JBC hamjakmani abono no sadi hinui हिनके bo sao kwtal thainainani berainani borok no chubanani kwtal chamung test khainani kwbangma no sabaya hinui sao हिनके bayap song norok sawi mankhana bini hobbies rok tamo tamo हिनके taisa ang bono sengka हिनके bai nini profession khe tamosa hinui हिनके taisa ang bono tamsaka nai di bai nung angsuk speed khe type khaimaya hinui ang bono saka haino phani khaikha da bayap song entertain sido हिनके bo sao bini profession khe ang khoroksa artist hinui हिनके ang thasingo bono phani khaima botam reply rikha nai di ang asuk text rok khalaijak khalainani loikri हिनके erpore ang bono taisa sengka akon bai haino se hino do ta joli di hinui हिनके bai nini village eba kami khe borosa hane ang bono sengka हिनके bo sao not 𝗖𝗽𝗍𝗵𝗵 hinui हिनके erpore ang bono taisa sengka हिनके nini present address eba tabuk tongma jaga kha borosa hinui हिनके bo sao Agartala o tongo hinui bini tabuk present हिनके erpore ang bono sengka nini district khe bo jagao sa bai hinui हिनके bo sao 𝗖𝗽𝗆𝗆𝗆 Tripura hinui हिनके erpore ang bono taisa sengka हिनके nini hometown eba city khe tamasa bai hinui हिनके bo sao Melagor gana ba Melagor no kalaina hinui हिनके erpore ang bono taisa sengka हिनके bai nini family member khe koijon satai sabo sabo hinui हिनके bo sao chini nogo chwng khorok chini borok tongo mane khe 7 jona borok tongo abo sabo sabo nai di bini ma bini baba tei bini dai bo tei bini dara kotor tei bini mwnai khorok ni tongo bo sama hingkai nai di ani ama babu susu ani ata kotor mwnai chwla khorok noi tei ang hinui sao hingkai total miliwi 7 jona हिनके erpore ang bono saka nini mwnai khoroksa ani classmate ni mane khe bini mwnai ang bai classmate no porio ang sinio हिनके taisa ang bono sengka imbai हिनके nini religion khe tamasa hinui हिनके bo sao bini religion eba dharma hingkai Hindu hinui हिनके erpore ang bono taisa sengka हिनके bai nini favorite food khe tamasa hinui हिनके bo sao alu baja no belai no thokjago hinui
हिंके बायब song norok sabi mangkana chini actress Rumi Murasing favorite food हिंके आलू bajasi हिंके erpore ang bono saka uncommon food bai hinui हिंके bo teisa sawo wak bahan mos deng tei muya sakhi rok no bo thokjago hinui हिंके erpore ang bono teisa sengka हिंके baini ni favorite color khe tamosa hinui हिंके bo sawo kosom tai kufur no belai no naithokjago हिंके ang bono teisa sengka हिंके baini ni favorite dress khe tamosa hinui हिंके bo sawo rignai no belai no chajago hinui हिंके ang bono teisa sengka हिंके baini ni favorite singer khe sabosa TIPRASA tai Bollywood ni hinui हिंके bo sawo TIPRASA ni khe chela khe Nelson Debrma tai buri khe 𝗖𝗫𝗍𝗶𝗵𝗵 tai Bollywood ni khe Papon tai Arjit Singh hinui bo sawo favorite singer no hinke erpore ang bono teisa sengka hinke baini ni favorite actor actress khe sabosa TIPRASA tai Bollywood ni hinui hinke bo sawo TIPRASA ni actor khai Subhajit actress khe Biba Bollywood ni khe Amir Khan tai 𝗖𝗽𝗍𝗶𝗵𝗵 no bo chajago hinui sao tai Bollywood ni bisingo actress no khai bo Deepika Padukone no chajago hinui sao hinke next question ang bono sengka hinke bai nung tabu present no koita official music video senamka muitura tongkho tongkha kisa sadi hinui ang saka hinke bo sawa amole pogoi thangka hinui hinke ang bono teisa sengka hinke bai nung first song karimani bo song no kari abo simi sadi hinui ang bono saka bo jotoni first song karimani abo hinke botam saka nai dilang ma mung saya nung kwrwi himani abo jotoni se first song kari belai no khanatok a song ang nagio bo khanao hinke erpore ang bono teisa sengka hinke baini ni monthly income khe busuksa jodi sana hinke sadi private hinke ta sadi hinui ang bono saka hinke bo sawa abo satokya hinui mane khe bo abo private khaikhe bo abo salia hinke ang bono teisa sengka akon bai hinke nini boyfriend khe tongo dasa kubui khe sadi hinui hinke bo sawa bini boyfriend tabuk present no tongo hinui mane khe ang ta video senam tongma jorao hinkai bini boyfriend tongo hinke ang bono last question singnan digi thangka abo tam sengka nai di nung chini TIPRASA rok no tamo kok kwsarna musung mane chini dophani borok rok no kuno kok kwsarna na tongkha hingkai kisa nini bwkhani mote sadi hinui ang bono saka hinke bo sawo dophano kwthalai tongna bagui kok kwsarna musungo tei sikla rok no hinkai kephek manui bai chalna bagui koinai mane khai bayab song dophani borok no hinke bo kwthalai tongnani bagui kok kwsaro tei sikla rok no hinke bo us phekjaknai manui rok bai chalui tongnani bagui kok kwsaro belai kheno nangmani bini a duita kok hinke bayab song ang bono tei kuno kok singna kwrwi kha aboni bagui amsukhe no muthakka kha khlaio norok jotono bini lifestyle video no kaham khe siniwi nai mangkhana hinui tei bayab song norok jodi so o video ni phataro kuno saimana mujungkha hangkai comment khlai di ang norok no sawano tai last digi bai no belai belai kheno hambai maya phoro ano nung jora kwrwi jorao busy time o phano ano jora riwi message khlai tongmani bagui hinke bayab song tini ni bagui asuk no malai phinai katal video tei khoroksa borok ni lifestyle video no tubui hambai norok no video no paithak jora khe nai tongmani bagui tei norok ani channel no katal hinke haino hai sajao channel no kisa subscribe khlai redi video no share khlai redi norok no belai belai kheno hambai।